Deniz tutkunlarının heyecanla beklediği Uluslararası Bot Show Eurasia hız kesmeden devam ediyor. Toplam değeri 1 milyar 700 milyon TL'yi bulan ve boyları 5 metre ile 40 metre arasında değişen 200'ün üzerinde teknenin deniz üzerinde görücüye çıktığı fuar, aynı zamanda teknelerinin iç tasarımına özen gösteren ziyaretçiler için de cazip fırsatlar sunuyor. Tekneler için her ölçüye ve özel isteğe uygun masa, sandalye ve aksesuar tasarlayan Mia Marine de bu firmalardan biri. Alanında uzman iç mimarıyla tekne sahiplerine hizmet veren firmanın yönetici ortağı İrem Yavaş Yazıcı, tamamen yerli kaynaklarla üretim yaptıklarını söylüyor. Türkiye'de yerli olarak bu işi yapan tek firmayız diyebilirim. Genellikle ithal olan ürünler, piyasada bulabileceğiniz ürünler. Tabii bu döviz karşısında ulaşılması zor bir hal alıyor ithal ürünler. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için hem de özel isteklere cevap verebilmek için aslında en önemli noktalardan biri de bu. Çünkü hep standart ürünler, ithal olan ürünler özel isteklere cevap veremiyor ama her tekne farklı, her teknenin farklı ölçüsü var. Bu sebeple renk, ölçü konusunda seçenek sunabilen tek firmayız aslında. Bu da bizi diğer firmalarından ayıran en büyük etken. Fuarlar tabii çok önemli. Tanıtım açısından, yurt içi yurt dışı tanıtım açısından çok önemli. Bu fuarda gene bizim hiçbir zaman kaçırmadığımız, yılda kesinlikle bir kere, yani minimum bir kere katıldığımız bir fuar. Tabii ki de tanıtım açısından ve buradaki tekne satışından devam eden satış olarak, bize gelebilecek satış olarak çok önem veriyoruz. Güzel geçeceğine de inanıyoruz bu senenin. Gene tekne satışı çok olacaktır geçen seneki gibi.